Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Saya ucapkan selamat bergabung pada tutorial online mata kuliah metode penelitian. Sebelumnya izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Emi Sukmawati, salah satu dosen universitas di wilayah Sumatera Selatan, yang pada kali ini akan membimbing rekan mahasiswa untuk kegiatan perkuliahan tutorial online mata kuliah metode penelitian pada universitas terbuka. Adapun pada mata kuliah ini kita akan bahas mengenai langkah-langkah dalam proses penyusunan proposal. Di antaranya menyusun kerangka masalah yang akan diteliti, kontribusi penelitian, studi pustaka, metode penelitian kuantitatif kualitatif, penentuan sampel hingga pengambilan kesimpulan dan saran. Sebelumnya dipersilakan kepada saudara mahasiswa untuk membaca materi pada buku materi pokok yang kalian miliki. Kegiatan perkuliahan ini akan dilangsungkan selama 8 sesi. Diharapkan kepada saudara mahasiswa untuk aktif mengikuti tutorial webinar dan juga mengerjakan tugas yang diberikan. Sekian pengantar dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.